Guys, chwng tabuk thanglainai Dumburo. Ani exam rok le paibaijak, ani bai tabuk thanglai tonglaio. Egen hani gari o. Joto achuk baijak, tabuk thanglainai. Ani bag khoi mano ri gana. Mani black na hala, ani bag. Chosma nangri. Eke. Chini lo eke sep sep thang eke ani uklogo ma. Eke papa. Ah, bai thangkha. Taile paikha. Mai chabai chwng tabuk thanglai tonglaio Dumburo. Tai 26 kilometer tongkho lama nahari. 3 hours later. Eke bus kaisa, kaisa bridge. Ayang uklogo suo tongo sai tongha. Oh, sokpai naikha, kinari twi. Twi sokpai naikha na. Leng sukha. 2 hours later. Guys, tabuk chwng room bisi hapbai, joto naibai phai tongo. Tahai chini, tahai luggage rok twlangna phai tongo. Eke ang loge. Ma khe ayang no lengjagoi tongkha. Joto luggage twlangna nai tongo. Lama rok ekdom naithok naithok. Room bisingni tour bo rinai nokno. Tongmani. Guys, tabuk chwng room o phaijak. Tongno no room tour rigna. Eke ang le o living room o achukmani. Eke kichu welcome drinks rok rimani. Ma khe tabuk nungya hoi kiching luggage rok. Tei ko yango khai oborok rijak. Toilet. Papa. Eke. Tukra nai. Eke oro khe ma lokojak. Eke oro khe TV choli tongo. Yang khe jingkai. Oro teha tongo. Nahari view rok enjoy khlaina bagwi kaisa aram se kaisa room. Kintu tok dibor khiring khiring. Kolomo, on bai, no bising hapgrana. Ani room tour, sile paikha. Tai kulo phunuknai, bye bye, tok chugrang. So hello guys, tok khe tuku baikha. Tok bai thangki cha chugrana. Latest tok agin si hora chukjak. Mau tukui tong hana. Tabuk, chumani hora chuk phaikha. I don't know. View no hade warni. O side o khe kisa. Jehor guiding o. Na? Nari view rok. Chu sarik phai ching thangnai aya. Na? Tei masa phaikha. Buini tongya de. Nini hai de, bui khai. So hello guys, tabuk tuku bai. Ayang achuk bai, tabuk khai chung. Ber thanglai nai. Bai de, nogara kasa nai. Ninga. Masa kichu guys, maya. Chatta kilo bondo oi. Ge uklo ke borok kuni achukjak. Chatta khaino bondo wngo hino. Nadi sunset enjoy khlaidi. Tole chung srapsa achukrana. বন্ধ করে বল, সাবিয়ান, সাবিয়ান, সাবিয়ান। সাবিয়ান। Room ni tukui musui ongkhorlai boat kalaina hinwi phaimani. Boat se ma kalai laliya. Hade busuk borok ba gana gani ni borok. Kwbangma borok tongmani. Kabai nok bisi thangbai kha borok. Bui kiphilnai rok khe kiphil kha. Chung simi. Norokno nungnai bahai scenery rok. Hwnkhe chwng 2018 o phai phuru bo hwnkha hwnkhe aswk kwrwi. Tabuk hwnkha khe kwbangma no kwtal kwtal rooms rok wngbai khai ko. Omo haino kaisa chikon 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 khlai room rijak. Chini bo abo haino kaisa chini khe paithago. Challang mase. Lengjak sukjak. Om bani pack khlai najak. Pakora bai French fries. Tei French fries ni sauce. Sunset ni view naharwi naithok khlai, oro khe sun kaya, o thaichuk yaphang kotor ni tonjak. Nuhurkha kisa. Chwng khai chini room o tongo sunset nuhurya, sunrise nuhurnai. Chwng chini room o habwi tongo tabuk. Obo khe chini room. Ha? Kwrwi jaga o riri khna te. Obo khe chini room 406. Phari tok kaisa. Photo click click. हम आते। Oh. View nahardi tok khai horni. VIP chwng tinini dino, tini salsani bagwi. VIP room ekdom. Light bo nahardi yango. Bo nahardi moon wngkha. Tini le boat kai manliya, kheno dakti busai kanai. 4ta wng thangmani bagwi boat wngliya. Khwnabo hwnkhe phung 8ta ni simi chwng boat kawi lam rwlainai Chobimura. Nai tongdi Chobimura. Later. Ko tam khai chwng horni mai chalainai, tamni phaikha, omo khai to mai. Paneer bai gobi, dal, chwng tinjonni dal, obo sobji, obo khe mutton, obo khe chicken, obo khe fish. Omo mutton ko se. Obo khai papor. A few moments later. Guys, tabuk no so ekdom kui cha cha na hale. Tabuk wati klai tong hado. Ton no phone. ये देखिए, 6800 रुपये दे के हम लोग ने room booking किया है। पूरे पानी गिर रहा है इधर। अभी तो बारिश थोड़ा रुक चुका है। हाँ, बारिश थोड़ा रुक चुका है। अगर बिस्तर हम लोग, हाँ, वो जो ऊपर है। अगर हम लोगों ने ये बिस्तर खींच के नहीं निकाला होता तो पूरा भीग गया होगा, इसलिए हम लोगों को यहाँ पे इधर शिफ्ट करना पड़ा बिस्तर को। हाँ, इधर मतलब पूरा। अभी इधर देखिए, नीचे कोई भी नहीं है, बस मैट्रेस बिछा हुआ है। बाहर पूरा बारिश आया हुआ था, अभी तो थोड़ा रुक चुका है, तो माहौल शांत हो गया है। लेकिन रात को फिर से आ सकता है, इसलिए हमने इधर शिफ्ट करवा दिया। सिर्फ इसी रूम में, और किसी रूम में नहीं है। ये देखिए, 6894 रुपीज़ में लिया है। लगभग 7000। हाँ, फिर भी हम लोगों को ऐसा रहना पड़ रहा है। तो देखिए आप लोग, वो आपके सामने ये पूरा पानी ही पानी है इधर। ये देखिए, पूरा पानी भीगा हुआ है। हम लोगों ने बहुत कुछ बोला है, उन लोगों के साथ बातचीत किया है, इसलिए हम लोगों को नया रूम दिया है। ये देखिए, same as it is दिया है। पहले हम रहते थे 406 रूम नंबर में, अभी है 408। To ekdom last wala bhi. हाँ। तो उसमें लीकेज था, बहुत सारा लीकेज था, इसमें भी है। लेकिन थोड़ा ये देखिए, बहुत सारा पानी, ये देखिए, इसमें भी आ रहा है, आ चुका है। फिर भी हम लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया है कि 408 में ज़्यादातर बारिश आते वक्त भी लीकेज नहीं होता है, इसलिए हम लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया है। ओ, इधर हुआ है। हाँ, इधर भी बहुत बारिश हुआ है। ये देखो, इधर से हुआ है। देखिए, पानी इधर भी है। ये देखिए, ये देखिए, फिर भी उधर छत से पानी नहीं गिरा है। पता नहीं छत से गिरा है कि नहीं, क्योंकि बारिश के बाद आए हैं हम लोगों ने। तो चलो, सोते हैं। Horo 11:45 bajio, tabuk phano watwi kwlai tongo. Hinkhe chwngno room change khlai rimani pore tabuk chwng tei kaisa room o phai phaikha, same room no. Problem wngkha oro to watwi kwlaiya. Chwng je lama twi hapmani, a lama wngkha lama kwtal. Khwna lai de manno maya, borok bo sai maya. Hinkhe Raj Bhavan ni bo koyekjon staff tongo. Sai maya sab sab phaikha, Raj Bhavan ni kwbangma gari tongo oro. Sai maya khwna bo lai de manno maya. Jodi no lai maya hwnkha khe to teisa thangkha hai se. Tei 7000. Sai maya amo tabukno khwna phung ai kha hinkhe sai mannai. Watwi manjakmani bagwi chini chwng je age room o tongwi tongmani, a room o emon khlai watwi kwlaikha. Phataro watwi kwlaima hai kwlaikha, aboni bagwi salaimani akonwi akoi, chwng tei kaisa room o shift khlai rikha, age 306 o tongmani. Tabuk khe 308 o sok paikha hai se. Paithak last je room abono, Narikel Kunjoni. Hinkhe a room o kisa misa leakage lai wngo, hai phano agini hai watwi kwlaiya. Hinkhe eko tabuk nokha naisa naisawi tongo. Ani chwrai bai buma hwnkha khe thwi paikha. Ang hwnkha khe ko sofa o lokowi o yango tongmani omo eko omo kisa porda nor noroi nokha naisar naisarwi tongo. Still tabuk phano raining, watwi kwlai tongo, saimaya tabukno. Khwna phungo gari tikhlai manthothokya, abo Kaitor se sai mansio, tabukno wngya. Naikhwlana hwnkhe Kaitor tamo khlai khwna phung. Hwnkhe teibo updates ni bagwi chuya karwi naitongdi. Bye.